Selamat pagi portibi, horas di hita saluhutna, mejuah-juah ma hita karina. Jadi kembali lagi dengan Ompung Parbellak. Jadi Ompung Parbellak baru pulang dari partangiangan. Jadi partangiangan ni hula-hula i. Jadi iboto hamu do, adong ma sada kejadian na targeot nangkin huhilala, boha ningon. Jadi nang pe di jabu ni hula-hula i partangiangan, ai olo do sipata iba keceplosan marlawak kan. Jadi kebetulan memang nangkin adong cerita na memang na lucu hian. Jadi adong ma sada inang baok on, memang ndang tartaonna be kela, aha ma idokkon imana, "Eh, amang bao ini bikin gemes deh." Bikin gemes inna amang baona. Baen hamu ma jo. Alai nikmat luman do memang. Idokkon pe songon i ala memang kebetulan inang baok on nga tubu magodang di Jakarta. Jadi songon i bahasana. Gemes inna mamereng amang baona. Hape molo hita na tinggal di huta-huta dang i, kan songon na heduk songon i, nga inna rohangku nian, eh, tahe inang baok on, nga naeng huharat. Na mandok dia tahe. Apalagi sonari di pesta-pesta, hubereng ndang adong be jarak be antara inang bao tu amang baona. Ai olo do rap manortor inang bao dohot inang baona. Maradu ihur tu ihur. Nggak tahu aku itu disengaja atau tidak disengaja. Yang penting tidak pantas. Na loakna muse dang i, olo do rap manortor simatua dohot parumaenna. Ro ma parumaenna, aha ma idokkon, goyang amang. Ro muse simatuana mangalusi, gasken inang. Tahe portibi, era rohangku. Jadi hita sebagai hula-hula, sebagai boru, sebagai aha muse dongan tubu, ingkon taantusi do lapatan ni dalihan na tolu. Ingkon masisangapan hita. Ingkon dibinoto do songon dia posisinta. Dang i unang alani pangalahonta gabe anggap remeh jolma tu hita. Ba i do da. Ro misalna panangko, hona tangkup, isungkun marga aha ho, hape hula-hulana ipalua. I pe ndang boi hamuna, i goarna kebablasan. Molo adong na so songon i dang i, ingkon boanon do tu pihak yang berwajib. Serahkan kepada bapak polisi. Biar bapak polisi yang nanya kepada panangko. Eh, marga aha do hamu? Marga on. Hape tong do, marhula-hula imana tu panangko i. Lebih sial dia daripada awak. Adong ma muse songon i sada ceritangku dang i, molo on kejadian di sada huria gereja karismatik. Jadi nga iboto hamu kan, molo gereja karismatik memuji menyembah Tuhan kan semangat do, heboh do dang i. Jadi adong ma sada ama, mantaon holan sahalak na marminggu. Ndang adong iboan imana inantana dohot gellengna, huroha na marsahit do kan. Jadi pas ma, pas lagi burju-burju ni waktu ma memuji Tuhan, menyembah Tuhan. Ro song leader on, pas tingki lagu Bergandengan Tangan, ro song leader on dang i, aha ma idokkon song leader, song leader on. Bagi jemaat Tuhan, mari semuanya bergandengan tangan. Ro amanta on, iserpeng tu hambirang. Bah, ndang mungkin gandengon, inang bao niba. I lanjut imana muse na memuji Tuhan i dang i. Ro muse song leader on dang i sahali nai. Mari semuanya, angkat tangan, bergandengan tangan samping kiri kanan. Iserpeng amanta on muse tu siamun dang i. Bah, ndang mungkin gandengon, simatua niba. Na gabe sungkun-sungkun dang i, marhua ma amanta on solot di tonga-tonga ni inang baona dohot simatuana. Ale molo meme memang mantap, mantap. Nggak boleh digandeng inang ama inang bao sama simatua, pantang itu. Walaupun di dalam gereja, mungkin dalam hal-hal tertentu boleh lah, ya kan? Selamat pagi Portibi, salam Parbellak. Hanya hiburan, jangan ada yang sakit hati.